Eller den der, det ikke jo stort tapp? Det bare tapp. Fru Nol, jo, ljott. Her bare tappet så leket du sekundi. Sekundi kanskje liker til det her. Det sikkert náttúrulega i husken og munnum þessi vava til því sem voru leiknum. Ja, þeir voru fleiri en eitt og fleiri en tvö. Ja, þeir eru ekkert að hugsa það núna. Núna bara horfa fram á veginn. Dómararnir sjá og dæma og við verum bara að treysta því að þeir gerir þetta vel þó við séum öðru máli. En svona er þetta í fótbolta sem þú færðu eitthvað sem er ekki að tekja að þér. Það bara ekkert við því að gera núna. Fengu ekki vítaspyrnu áttu að fá víti? Mér fasta, dómarar fasta ekki. Það eflaust ekki fjölnismönnum heldur en eins og ég segi, svona er þetta. Stundum færðu víti, stundum ekki. Þetta rúla bara þannig. Markið sem var dæmt af, sérðu það? Ég sá það ekki, ég veit ekki hvað hann var að dæma en hann lítur á að segja eitthvað, ég veit ekki meira. En yfir heildina ósáttur náttúrulega með tappið en ég hefði viljað fá eitthvað meira út úr þessu? Já, við hefðum viljað fá eitthvað meira út úr þessu. Við lögum upp með það hérna, að vinna leikinn en það gekk ekki í dag og núna bara horfa fram á veginn og takast á næstu verkefni. Hvað fannst þið svona kannski í vanda? Við höfum getað skapað okkur fleiri opnufæri. Takk fyrir það.